Kei ka hong ding ding a, program patlam i na manoh ta ding a. Tuzan a Pathian bia dia paikhawmte na vek un ah Toupa Jesu min in chibai ka hon buk ahi. Patna thumna ka hon nei di. Aw Toupa ka Pathian, na hoihna, na chinnate na hon musak a, tuni tan chiang tung a Toupa nangman tuailaite hon pi in ah, hiai bang programte zang thei ding a na hon pi manin na min phat in na kiang kipahthu kon gen uhi. Hun paisa kipan a Toupa ka na galtat uh Central Choir Night chih zat ding ka chih bang un Toupa, tuzan in ah hiai bang programte pan thei di dinmun in ka om ta ua. Tuailaite, Kanan ah, Peniel ah leh Valveng akipan Toupa hong paikhawm in, amaute toh biakkhawmna hun nuamtak zang dia hong kisa ka hih man un, nangman hiai ka programte uh nangmah telna hong hi henla, na Kha Siangthou in nangman hon pawl inla, hun tan nei khempeuh in amau hun tan chiat a hun hun a Toupa subuching thei ngei dingin nangmah thopna ka hon ngen uhi. Hiai hun ka pat uh akipan ka zoh tanpha uh nangmah khebul hong kikemsak in, ka hondampa ka Toupa Jesu min kong thum hi. Amen. Hello, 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 hello. Ka tuailaipite, nitak pha. I kiang a tute kiang a i chibai ding a, lawm hong dam maw, i chi di khatvei chiat. Pathian hoihnate tang a, tun tak program i gel bangbang zang thei ding a, a hun a mun hon pi tung i biak Pathian tung a kipahthu masa in i gen ahi. La biakkhawm lai nei ding a, kuapeuhmah kidamlou hial in Pathian i phatkhawm ding a, Pathian mai ah i lungsimte kilankhia in ah, michih in phattuampih thei chiat ding leh Pathian lungtunna bang a amah phatkhawm thei ding in ah, kuapeuhmah kisa chiat ding in i kingen ahi. I la masa ding in ah, ka thupi pen nang a ka hi kumkhua din, chi in Pathian kiang ah Pathian phatna la i na sa di. Gam lam zuan in a lou tak mai, nisim ka pai a. Hi zong maw Toupa, hi buai tua tam e, ka pai siam lou. Setan gal in kei hon bawl, nangmah pai mangsan dingin, hi zong hatlou pen in zong ka piang ngam lou. Pa aw, nang in hon len den in, nang a ka hi e. Kumkhua a hi. Sihlouhna nangin hon pom in, na hon it hi. Ka khelhna khempeuhte hi mite thei den zel mahleh, Pa aw, nang ka khelhnate na mangngilh zel, na hon itna ka phat zel hi. Na a ka hi e, kumkhua ahi. Ka siamna pilna zongte, Pa aw, nang ahi. Hiai ka thupi pen, nangmah Pathian. Nang a ka hi. Nang a ka hi e, kumkhua ahi. Ka siamna pilna zongte, Pa aw, nang ahi. Hiai ka thupi pen, nangmah Pathian. La biakna i sunzom ding a, i la nihna dingin a, Hun Siam Thak Nawn In, chih la i la sa zom di. Ka nunna in Toupa ngai in a dang tak a, sakhi lui tui duk a, hawk khawm bangin. ding in a, ka din sa lai ding a, Pathian min thupina ding in a, i vek a ding dingin kingen ahi. I la tawpna dingin a, na mohpuak gik pan, Thilhihtheihna belamlou sisan pha hi, chih la i na sa di. tupina tang leh i chi ahi, mipite vekin tu dia. Thilpiakte latna nei ni. Van Pathian, hun hoih ni hoih na hon bawlsak a, EBC Kanan, Peniel, Valveng leh Centre Choir te toh kithuahkhawmna ding, tuailaite tungtawn a gel a na om, panthei ta a na pina ka tan man na tung kipahthu kon gen hi. Hiai a hong pai khawm na mi siangthoute'n thilpiak ka hon tawikhawmte uh, nidang hun dangin nang deihlouh bang nasepna, thilhihna ana pang kha, ana kizang kha om tham ding. Huaite tengteng Toupa nangman pom tak din hon hihsiangthou sak in chi'n na kiang kong thum hi. Thilpiak kon tawikhawmte tengteng uh tuailaite adinga manpha taka zat leh zek ahih theihna dingin Toupa Jesu Khrist min in na khut siangthou ah ka hon lan hi. Amen. I tu nawn di. Kipahhuai a, tuni tak Pathian in hun hoih manpha hon pia. I na ngaklah mahmah EBC Centre Choir Night chi a i na min vuah. I na ngaklah mahmah. A tak gam ah Pathian in hon pi tung a. A masapen in, hiai bang hun hoih manpha hon pia i biakpa Pathian min i phat a. Thupina tengteng Toupa i pia hi. Tuni tak a hiai mun a Toupa be ding a pai, Centre Choir Night zang ding a hong paite tengteng, na vek si leng un Toupa Jesu Khrist min in ka hon na vaidawn a, i na chibai ka hon buk ahi. Tuni tak i hun zatna ding toh kisai a, ngaina taka i chial, a bikin Peniel apanin hi hun khat, sehtuam hun khat hon zang ding ua, Peniel apan hong kalsuante tengteng na tutna apan hong ding dingin ka hon ngen ahi. Mela na hi kawmin maw. Amaute vaidawnna in khut taklam lik ni. Chibai. Na tua leh. Huan a, Valveng apan hong kalsuan. Hei, te na tutna apan hong ding dingin ka hon ngen ahi. Amaute vaidawnna khut taklam lik ni, pin. Chibai. Ka na vaidawn ahi. Sehtuam hun amau leng hon la ding ua. Huai banah, Centre Choir apan hong kalsuante tengteng hong ding ua leh. Kilawm mahmah mai. Uniform kilawm tak toh hong kuan ua. Amaute introduction khat khat in nei di chi leh den chia, kon introduce khial kha dia. Amau hun a, heutute'n poimoh sak bang non nei ding ua. Amaute leng i vaidawnna in khut taklam lik in chibai chi ni. Chibai, ka na vaidawn ua hi. Tu nawn di ua. Centre Choir Night chih hi kilunggulh mahmah ahi a. Hun paisa sawtpi a pat ana kingaihtuah ahi a. I saptuam ah phatna la sa kalsang ana suan i Centre Choir te hi tuailaite dia role model ahi ua. Amau lasakte khong ngai in hi, khalam late khong ngai in hi hun na zang a. Bangchi leh i biakin ah amau phatna la sa in hong kalsuan thei diam chih hi tuailaite'n a kingaihtuah, kingaihtuah. Amau toh hun khat zang khawm in Centre Choir Night chih zang leh chih hi hong piang khia ahi a. Heutute kiang a va kigamlam chiangin amau leh ana kihong ua, hiai bang program hong piang khe thei ahihmanin hi, tuni'n hi hiai bang hon pi Toupa ahi a. Centre Choir te toh hun zang ding, amau te leh ministry hong paina uh leh hi di, huai chiang a platform i bawlsakna leh hi di, tua kia hilou in, tuailaite dia leh amau apan sin di tampi om di ahihmanin hi, tuate sin khawm di chih hi, upate gen dan lui, meisel khat a lui nih det dan a maw. Huai dan pian a tuni tak a program hiai bang piang khe thei ahihmanin hi, kipahhuai sa petmah mai a, tuni takin phatna la tungtawn a Toupa'n i lak a thu hong gen dingte, Huai ban ah sharing kineih dingte tungtawn a, Toupa'n i lak a thu hon gen dingte kihong takin i ngai ding a, hiai program manpha tak leh gahsuah tak a zang thei dingin, mipite tengteng kihong takin thum kawmin hiai program zang dingin ka hon chial ahi. Thupina, pahtawina tengteng Toupa'n tang hen, ka kipak. Kei ka min ahihleh Kamzamang Guite ahi a, tulel a BYF Valveng a secretary lel ka hi. Tuni'n a, hiai sehtuam hun a kipahthu gen ding a, sehtuam a om ka hi a. Tua kha hon zang zek ding ka hi a. Kei khit chiangin a, BYF la pawlte'n la a phatna hon sa ding ahi uh. Bang dang ka gen mai in a, tuni a hong paikhawm, a sak a khang a tuailaite hitaleh, saptuam mi nu leh pate, na vek un a, i Hondampa Jesu Khrist min in a chibai ka hon buk ahi. Tuni program hichibang zatna hun a, BYF Kanan in a chialna a hon pia ua. Tua chialna hi a kimuh phet in a, second thought lem se lou in a, va diang phei di hi mai chih kha thupukna hi pah a. Tua hi tuni tuailai mi bangzah hiam, mi 50 val bang hong kalsuan thei ka hi ua. Hichibang program dangdai deuh, chituam deuh, i zat hun chiangin a, i Kanan te'n hi na naute uh, na intuansate uh, na hon phawk pha gige ua. Tua hi na thupina uh khat ahih manin a noute tung a kipahthu kon gen a, a diakin a, BYF heutute tung a kipahthu ka hon gen ahi. Kum paisa in a, kum paisate a Inter Church Fellowship chihte i nei tou a. Tua ban a, Winter Meet, aksa pok night hia, khat bang nikum in a i zang ua. Tua khong bang nuam kisa mahmah ahi a, tuni takin a, program dangdai deuh khat i zang nawn a, i zang khawm thei nawn a. Tua ziakin a Pathian tung leh hon chialtu BYF Kanan te tengteng tung a, BYF Valveng sik leh tang in a kipahthu ka hon gen ahi. Program manpha leh gahsuah tak a zat ahih ding ka kilamen uh ahi. Hiai tengin a sehtuam hun thugenna, kipahthu genna ka hon zou ding a, lawmte BYF la pawlte hong paitou hen la, amau hon sak zoh hun hun uh kou sehtuam hun zohna hi mai ding ahi, ka kipak e. Pathian min thupina dia Khovel Thak chih la kon sa di uh. Zinna khua hong mial in, ka paina ngeilou ka mang in, ling toh hing lampi ka tot lai nang hon hi. Kei kua bek hong zatawksak lou, a ziah lam khut toh kipak khawm leh, lampi haksa ka tun chiangin, kei hong pua in, lam tawp dong hong tonpih. Senna tung khe khap khat hong sua, ka khualzinna Toupan hong tonpih chi in, lungmuang takin ka pai lai ta. Senna tung khe khap hong mang zel, ka khualzinna Toupan hong taisan ta maw, chi in lungzuang thanem in ka om lai takin, Toupan hon puan hi zaw. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai nang theilou ka mang in, ling toh dim lampi ka tot lai nang hon hi. Kei kua bek hong zatawksak lou, a ziah lam khut toh kipak khawm leh, lampi haksa ka tun chiangin, kei hong pua in, lam tawp dong hong tonpih. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai nang theilou ka mang in, ling toh dim lampi ka tot lai nang hon hi. Kei kua bek hong zatawksak lou, a ziah lam khut toh kipak khawm leh, lampi haksa ka tun chiangin, kei hong pua in, lam tawp dong hong tonpih. Ka kipak e. Kei ka hong ding masa ding a. Tuni hun manpha hon pia, i biak Pa Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. Tuni hiai hun zang ding a hong pai tengteng, EBC Central Choir sik leh tang in a, na vek un i Toupa Jesu Khrist min chibai ka hon buk ahi. Tuni tak hi ka kipak mahmah ua, phur leng ka phur ua. A ziak ahihleh, hichibang program hi kou leng ka na zang mengmeng kei ua. Program ka zatnate uh ahihleh, special number banah EBC Central Choir chih ahi deuh tangpi a. Himahleh tuni program ne tua leh, EBC Central Choir Night kichi, kou a ding a leh program manpha petmah ahih ziakin, hiai hamphatna hon pia BYF Kanaan te tungah leng kipahthu ka hon gen thakthak ahi. Ka paidan uh tomchik introduction chih zen dia, ana thei khalou bang i om tak a leh leng, huaite theih ding na, tomchik kon gen ding a. EBC Central Choir ahihleh, Director of Ministries nuai a om ahi a. Term in a pai a, tuni a nou toh hun zang khawmte hi 2024 to 25 term te ka hi ua. Conductor toh simin member 23 tulel in ka om uh ahi. Lazilna kal khat in a thum vei ka nei uh zel ua, Monday, Wednesday leh Friday. Nitaklam dak 3 leh kim in a, Central Choir Room, Gospel Centenary Hall ah kinei zel ahi chih kha ana theiloute a ding leh ka paidan uh kon tak ahi ding. Pathian pina toh program tuamtuamte kihel theihna, hamphatnate nei zel ua. Maban a leng program om neuhneuhte ah na thumpihna uh ka hon ngen a. A ziak ahihleh sep tuamtuam nei, mi buaipipi, local in division hitaleh, let tuamtuam nei ngen omkhawm ka hihna uah, na thumnate uah ana phawk tou zel dingin ka hon ngen ahi. A ban ah, tena ka hon gensa mah bangin a, hichibang program hi kou leng ana zang mengmeng lou ka hih manin a, nou hon lamet bangin a ka hon zang thei di mah chih chu ka thei kei ua, himahleh la pawl thum, solo nih leh sharing thum, hiai bang ahi a kong kisak dan uh. Tuna mellahna leh introduction ka hon nei ding a, huai khit chiangin la pawl khat hon sa ding ua, solo in hon zom ding a, sharing khat in hon zom ding a, hiai tan kha hon gen lawk phot ding a, a bante hi a hun leh mun ah kei kong ding tou zel ding ahi di. Tuna introduction kon pan ding a, a masapen in a conductor hong ding hen la. Amah ahihleh Upa H. Siamkhansang, Mata pan ahi. Ana tu nawn hen la. Soprano te ah kon pan ding a, hong pai khe ngal le uh maw. A masa in a, Shelly. Amah ahihleh Hebron ding a kipan ahi. A ban ah, naupang hi nawnlou ahi, nungak mai hi Thianhoi, hong pai tou hen la. Mualkoi apan ahi. A ban ah hon zom ding in a Grace. Amah ahihleh Dorcas Veng apan ahi. A ban ah, Lalnem. Amah ahihleh ECC Harmon apan ahi. A ban ah hon zom ding in a, Sangching. Amah ahihleh Bethany apan ahi. Soprano hi hiai teng ahi a, contralto ah kon pan nawn ding. Chiching, amah ahihleh Petuel apan ahi. A ban ah, Luni, amah ahihleh Vengnuam apan ahi. A ban ah, Momoi, amah ahihleh Elim Veng apan ahi. A ban ah, Zamchin, amah ahihleh Mualkoi apan ahi. A ban ah Hoihlian, amah hi Mata apan ahi. Hiai teng ahi a contralto. Tenor ah kon zom nawn di. Gochinmang. Amah ahihleh College Veng apan ahi. A ban ah Minlun Phaipi. Amah ahihleh Vengnuam apan ahi. A ban ah hon zom ding in a Gosuan. Amah ahihleh Elim Veng apan ahi. A ban ah bass ah kon sunzom ding a. A masapen in a, Mamang, Jordan apan pen. Oh. A ban ah Pakhual, amah ahihleh Valveng apan ahi. A ban ah Khamginsiam, Mais ka chi ua, amah ahihleh Dorcas Veng apan ahi. A ban ah, heltupa Sosuan. Amah ding tou hen la. Amah ahihleh Vengnuam apan ahi. A ban ah Mang, Sualianmang, amah ahihleh EBCC Moria apan ahi. A ban ah Diding, amah leh Hebron apan ahi. Kei ka hihleh Muanlian ka hi a, EBCC Harmon apan ka hi, kon gen sa mah bangin tuna, la pawl khat kon sa di ua, solo toh sharing in hon zom dia, a ban ah kei ka hong ding nawn di. Tuni tak a ka hon lasak ding ahihleh, Ka hinna kon pia Toupa, nang a ding seh tuam hi hen, chih la hi, seh tuam hi hen, chih la hi. Ka hunte, hunte, nite kon pia, phatna tawp lou in luang hen, phatna tawp lou in luang hen. Ka khutte kon pia nang ding, nang itna na semsak hen. Ka khete kon pia nang ding, kilawm leh suang zang hi hen, kilawm leh suang zang hi hen. Ka aw kon pia la sa ning, ka kumpipa kiang a ding, ka muk kon pia dimsak in, nang a pan a thu hoih in, nang a pan a thu hoih in. Ka deihte na nang kon pia, kei ahi nawnlou ding hi. Ka lung kon pia nang a sa, nangmah tutphah hi ding in, nangmah tutphah hi ding in. Ka itna kon pia Toupa, na khe bul gou bawm suah in, ka pumpi in kon pia vekpi in, nang a hi tawntung nuam ing, nang a hi tawntung nuam ing. Nang a hi tawntung nuam ing. Toupa'n thupina tang ta hen, kipak e. Hello. Masa in a, i kimukhawm I kimu khawm mawk a, kon chi masa deh. Bangteng ka pat mai in a, hiai tan hon pi i biakpa Pathian min ka phat a. Hiai hun a, i program gelsa himahleh, aman hinna damna toh hiai mun a hon pi khawm manin a kipahthu gen kawmin thupina pahtawina amah ka pe masa hi. Tuni takin a kei hong dinna san ahihleh, sharing saulou nei ding a hong kisa ka hi a. Tuni takin a, noute mai a, tua bang, noute mai a Pathian a ding a kizatna a hamphathuai leh kipahhuai ahihdan saulou ka hih theih khomkhom a share thei ding a hong ding hamphatna nei ka hih manin leh, ka hih manin leng kipahthu ka hon gen a, banah nou ka hon chi se ding a, Pathian phat a, Pathian phat leh Pathian phatna a ding a hun pia a, chil lou hial a, Pathian mah mitsuante mai a, hiai bang a ding khak leng hampha kisa ka hi chih kha ka hon gen masa hi. Tuni takin a kei, denin a introduction a hong om khin a, ka hon hap zek dia, Mais ka na chi ua chih pen kha MAIS ahi a, a spelling thei khial khong na om kha deuh a, siam kileh gen ahi. Tuni'n a kei ka hih leh, choir hiai, center choir ah ka na panna hi a sawt lou lawmlawm nai kei a, tuni'n a, Pathian a dingin a, hih theih sun chi'n a, awte ka hih theih sun ka Pathian in a hon piak ahihmanin a ama dingin a zang leng chi a, kalsuante laka khat ka na hi a, huai ahih kawmkawm in ahi, Pathian in ahi, toh huai lam ei kizatna khel ahi, Toupa'n a hon pi kai tou a, tua, la lam vai kia leh hilou in a, i khosakna leh inn mun a te, Pathian in a kembit pen mah ahihdan theihsuah leh ei hinkhua totkhak a om zikziak in a, kipahhuai, kipahthu, kipahhuai i kawmkawm in a noute kiangah i theih bangbang in a, ka hon gen ahi. Tuni'n a noute leng, la pawl hiam ahihkeileh, la pawl ahih sese kei leh leng, Pathian a ding a kizang tengin na hihna uh ahi. Tuni i zatna uh kha niam lua hi tuan lou. Ei mimal vaite ahi, haksa bang hiam i tuah hun te ah leh Pathian in hon nusia lou ahi chih kha thei lehang deihhuai sa hi. Tuni'n a, huai ka chih theihna san ahihleh, hinkhua i zat touhna hi, khatveivei, ei bang leng, i maban a ding ngaihtuahna hi lunglel vungvung hi a, i kikoihna hun a om, hun a om a. Mimal takin a hon gen leng, siamna leh pilna te ah gen ta lehang, a chitna ding, sim leh leh muh ding om khollou maithei. Himahleh Pathian a ding a hi, amah phatna hih theih sun, la leh music chi mai ni, ei a, kei a pan sharing ahih ziakin a kei kizat khakna ka hon gen mai ding a. Tua dan a Pathian a ding a chil lou hial a i kizat khiakna leh hi Pathian in a hon thawn koih lou ahi chih kha, ka hon hasot nopna kawm in a ka hon share ahi. I Laisiangthou in ana gen mah bang in a, hichi'n a ka hong hi, hiai lam ah ka hong lut daih ding a. I Laisiangthou in ana gen mah bang in a, Kolosa ana gen mah bang in a, i thilhih peuhmahte hi Pathian min a hi ding in a, kuhkal takin ana hih peuhmah lehang, Toupa'n amah a nawn ding, ana ngaihtuah ding, ana ngaihtuah peuhmah ahi, chih leng thei leng deihhuai i sa. An tawm kan khan a ka. Ka hong kik thak zual ding a. Kei lam ka hong kigen thak ding. I siamna leh chitnate nei himahleh qualification a et ding hileh, tuni'n a, zatna ding leh bang hiam om kei himahleh Toupa'n a mite a dia, ama dia ginom taka nasepnate hi en liam lou in a, nusia lou in a, amau pi ahi chih kha chet mahmah ziakin a tuni'n a hiai noute ma ah, hangsan takin a ka hon share khia ahi. Huai banah, hiai dan deuh i gen chiangin ahi i theihkhelh ding lauhuai ka na sak mahmah khat hi, Pathian adinga i kizatna kuhkal takin kizang ni i chih chiangin ahi, lamet leh Pathian apan lamet leh bang hiam, a vualzawlna kia lamen khawng a, a loh bang khat didan deuh khawng a chi mai ni. I kizat sawm i hi khak ding leh a langkhat ah genkhelh lauhuai ka na sa zel a, ka chihna san bel, i Laisiangthou a kigen mah bangin a Daniel te lawmta, Sadrak, Mesak, Abednego chihte tuni'n a, meikhuk a paih dia om lai un leng a lau kei ua. Himahleh ka Pathian in a hon hunkhe ding chih a paulam uh ahi a. Himahleh hon hunkhe kei leh leng a ginna uh taisan lou ding. A poimoh penpen Pathian adia i nasepna, i ginna, i ngakna pen ahi, chih kha theichian leng deihhuai ka sa hi. Huai kawmkawm in a tuni'n a, i kizatnate ahi Pathian adingin a tha sial lou hial in a Toupa min in a kizang tou lehang, Pathian in i leitung hinkhua mahmah leh thawn lou hial a, eimah kikoih dan bangtuk a leh zat theih a leh, eimah in hithei i hi tan sang a leh zat theih zaw a, Pathian hon sek theitu Pathian, Pathian hing ahi i biak uh chih thei chiat lehang chih kha, deihhuai ka sak thu ka hon gen kawm ahi. Maban ahi, maban a chi maw. Tua i kizatnate ahi, kuhkal tak leh Pathian adinga amah hihtheihna thei kawm leh, ban ah, khat ka hon gen lai ding a. Tuni'n a, Pathian a i sepna pen kha, tuni'n a i theihsiam, ka hon gen khe siam diam a chih zaw ka thei kei hi lele, ana ngaihtuah siam un lan, thil khat ka hon gen ding. Tuni'n a, Pathian adinga i sepkhiaknate, a thawn hiam ahihkeileh, muh neilou i sa kha zenzen ding a, a thei leh i om kha ding a, himahleh tuni'n a, eite i nasepna, Pathian adinga i sepna pen kha, i van a i gou kholkhawmna kia leh hilou in a leitunga i nasepna pen Pathian in, tuma kum 2000 paisa, a na tatkhiakna sa, ei amate, ei ama nate sem ding a hon tatkhiak. Ei kha, bangchi gen ding i theisiam deuh, a bat din dan in kingaihtuah zaw lehang sem kha se thei zaw ding in a, kingaihtuah hi chih teng kha. Tuni tak in a, hiai teng, kei lam apan share theih ka hon nei a, maban ah, Toupa'n a tam thei sem a kizang thei ding in a i tuailaite hon vualzawl in hon ompih chiat leh chi ahi, ka kipak e. Kong ding ding zel mai ding a, i sharing manphatak leh solo hon saksak unaute tunga kipahthu kon gen ahi. I lawmteng paitou nawn leh la pawlkhat ka hon sa nawn ding ua. Huai in zom ding in a sharing, heutupa Minlun in hon zom ding a, huai zoh chiang in a solo unaunu Thianhoih in hon sa ding ahi. Aw hon hilh hi van lungkimna in nuam om. Hon hilh hi tua gam van lam. Aw hon hilh hi pui hi le mi mi tenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. Aw meipi a thenna gam. Aw meipi a thenna tungtang van. Aw hon hilh hi meipi le huipi thenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. Hon hilh hi tua i, aw hon hilh hi tua i, hon maisanna. Hon hilh hi, hon hilh hi gam van la ahi. Hinna singkungte tangtawn a nunna. Gimnamte a zoia zamna meipi thenna. Aw meipi, aw meipi a thenna. Aw meipi a thenna tungtang van. Aw hon hilh hi meipi le huipi thenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. Hon hilh hi tua kum, aw hon hilh hi tua kum, aw hon hilh hi tua kum, aw hon hilh hi tua kum, tua khuapi suang man dang a kipah. Aw meipi a thenna, aw meipi a thenna tungtang van. Aw hon hilh hi meipi le huipi thenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. Aw meipi a thenna, meipi, aw meipi a thenna tungtang van. Aw hon hilh hi meipi le huipi thenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. A masa in ka tuailaipihte, na vek un nitak pha, nitak pha hon musak a, hiai bang program i zang thei leh, a bikin keimah mimal tak a noute mai a ding thei dia i hinna damna hon pia leh hiai bang i tanmun hon pia heutute tungah kipahthu ka gen masa ahi. I tun takin hampha ka kisa a, i sharing kha i bang a i nei, hichibang sharing khong kha i nei mengmeng hetlou leh, kinei kha khollou ahi a. Huchi ahih kawmkawm in tun takin i bang a kei lam a kipan a hamphatna leh hiai choir ministry a ka kizatna i tungtawn a hamphatna ka tante leh Pathian vualzawlna i ka muh leh hiai i ka donte i chi diam a i bang a kon share khak dandan kha noute mai a kha gen dia hong ding ka hi a, hong kizom khol kia leh kha ngaihdan hon na siam, i hon na ngaihdan hon na siamsak dingin ka hon ngen masa ahi. I hampha ka kisa a, tun takin hiai bang hun i mu a, leh i bang a ka nervous mahmah chih leh kon gen ahi. Bible tang ka hoih, ka deihna mahmah i mun thum a om a. Mun khat ahihleh khatna kon sim dia, Ecclesiastes bung 12 chang 1 leh chang 2, hiai kha i theih, i na theih mahmah leh a common mahmah ahi a, ka hon sim ding. Na tuailai nite in nang hon siampa thei gige in. Ni hoihloute a hong tun ua, kumte a hong nai ua, amaute a kipahna ka nei kei na chih hun a hong tung nailouh lai in. Hiai kha i ka Laisiangthou hoih sak leh ka deih mahmahte lak a khat ahi a, tuni'n a i tuailai hun a Pathian phawk leh i Pathian gam nasepna a biktakin a tuailai a hiai bang activity i chi diam a la pawl a kel kha, i kha a manphat dan kha hiai i Laisiangthou sim in a hon muhsak nop in ka thei a, thupi ka sa a, banah Laisiangthou mun khat kon sim lai di. Paunakte bung 27 chang 1 leh chang 2 kon sim lai ding. Zingchiang thu ah kiuangsak ken, ni in bang hon suahpih ding ahia chih lah na thei ngal kei a. Midang in nang hon phat uhen, nang mahmah kam hilou in. Hiai leng ka Laisiangthou deih mahmahte lak a khat ahi nawn ahi. Tun tak a kon hichi'n a sharing hon pan leng ka chi a, kei ka hih leh, den in hon kigen khin a, hiai choir a ka kizatna, ka kizat kum in kon pan dia, sawt chiaichiai sim leh kilawm maw. Ka kizat kum ahihleh 2016 in a hiai Center Choir a ka lut a. Hichi'n a ka hon gen tou zungzung dia kon chi dia. 2016 in ka lut a, ka lut apan tutan in a Pathian in kha, bang a ka kipiakna pen kha, a thawn in a hon koih kei ka chi dia, a hon zang a, a kal in a bang a Pathian phat i hih kawmkawm in a haksatna bang, lungkiakna, lungkiak hun bang a tam mahmah a, nou leng na hi thou di ua la pawl a tel i chih hi, na mai ahi kei a hun neih ngai leh, hiai choir himhim kha i muhdan, la pawl local hita leh hiai Center Choir, keimah mimal tak a leh ka tel ma ka muhdan a mai a, nou leng na muhdan uh om dia, kei na muhdan hon gen leng, bang a, hichibang a kihel te khong kha, hun nei leh, i cha sep di nei khollou, chih dan kha i na muhdan, kei na muhdan ahia nou bangchin na mu diam chu ka thei kei a, ka na muhdan ahia himahleh, hichibang, ka va chi diam, ka va tel tak in a, ka hong tel in a, Pathian in kha, bang a, ana telte hi, ana telte kha, hun neilou ngen i chi diam a, Pathian a dia kizang ut leh Pathian zat nopte mah kha, hiai bang a, bang a Pathian kha hon zat nopte, ama dia i kipiak khiakna kal leh, i buai i haksatnate kha, i buai kawmkawm, i buainate va gen di chi leh hi, Pathian gam nasem di kha, a vang mahmah din ka ngaihtuah a. Huchia i kawmkawm in a hiai telte hi, ka na muhdan, ka na expect dan ana hi het kei a kon chi dia. Mi buaipipi ngen sepna tuamtuam, nekzonna tuamtuam ngen a kia tu mah, tua kou ta mah a kon chi dia. Te bang leng, bang a mawkom omlou maw i chi dia, mi buaipipi ngen khenkhat, teacher bang ahihkeileh mahni own a nasem bang ngen a kihi a, huchia i kawmkawm in a Pathian in kha, ama gam nasem dia kha, a hon zat ut leh ama gam nasem dia kipekhia te a kihi a, huchi kawmkawm Pathian hon zang a, kei mimal tak a leng, bang a buaina haksatna gen di chi leng hi, a man din ka kiging tak het kei a, huchia i kawmkawm in a Pathian kha a hon zang a, tuni tan dong ka tel a kipan in a kum 10 bang ching ding ahi ta a, lamdang bang ka sa a, a ziak ahihleh, ka tel a kipan in a tuni tan in a Pathian a hon zat dan hi ka ngaihtuah chiang in a, mi tamtakte kha haksatna ziak bang, nek leh tak zonna ziak i chi hiam a, haksatna ziak in a, bang a tel theilou ahihkeileh, buaina ziak a tel theilou tamtak om lai in a, local ah leh hi thou in a, kei mimal a, ka chi dia ka kipiakna pen Pathian kha hon na sansak in ka thei a, innkuan sung ah hita leh kei mimal a, problem i cha, a haksa lua hiam, bang a khawlna di zen ka hon chi diam a, tel theihlouhna di zen kha nei hetlou in a Pathian kha tuni tan dong kha, a hon zang a, ka chi diam a, ka tel tou thei a, huai kha, tuni a hiai tan a ka din theihna leh hiai kong din theihna Pathian pi dan khat a kilatna ahi a, huai kha ka hon gen hi hen lan. Huchi hi kawmkawm in a, hiai Bible tang khat ka hon sim nawn dia, ka deihna mahmah nawn, Johan bung 15 chang 4 leh chang 8. Keimah ah om gige un, kei leng noumau ah ka om gige ding. Hiang grep guih a om gige kei leh amah in a gah thei kei bangin, nou leng keimah na om kigek kei uleh na gah thei kei ding uhi. Huaiziakin tampi a na gah chiang un ka Pa pahtawi-in a om hi, huchiin ka nungzuite na hi ding uh, a chi a. Hiai kha Jesu Khrist in kha a nungzuite kiang a a gen hi. Tuni a hiai leh tamlou ka hon share ut ahi a. Kizatna tamtak ka hon gen khin ta a. I kizat kawmkawm in tuni in a, Jesu Khrist in a nungzuite, keimah om gige un, kei leng noumau ah ka om gige, kei a na om gige kei un na gah thei kei ding uh, a chi a. Tuni in a i la pawl a kizang tamtak i hi a, tamtak hi paikhawm i hi a. Huchi kawmkawm tuni in a hiai i Laisiangthou sim tungtawn in en ta leh, Jesu Khrist a i om kha na diam chihte kizangzang hi napi a, i bang a i hin, i life, i chi diam a i kizatnate, Jesu Khrist toh kizom hetlou a leh kizat theihlouh tel ahi maw. Tuni in a, amah toh kizopna hoihtak nei a, amah a kinga lou pi a leh kizatzat thei ahi. Huai kha tuni in a hiai Laisiangthou in kha a gen nop ahi a, thupi leng ka sa banah, kei mimal tak a leng ka kizatna ah leh local ah ta leh hiai a kou choir ministry ah ta leh, tamtak la kisa khia, la sa in a kipaikhawm zel a, nitak bang in a kipaikhawm a, i la pawlte a bikin local a bang sa kipaikhawm zel in kikhen zel a, huai pen a hun sa, huai tel hun sa hi leh bel den i bang a Jesu Khrist a hinna neilou pi a, ahihkeileh kizopna neilou pi a, a hiang toh kizom kha lou pi a kha hiai ministry a kitel kha leng hi kha thei ahi in, tun tak in a ka tuailaipihte kha ka tuailaipihte mah ka hon gen nop ahihleh, hiai la pawl a tel i hih ngal leh, i tel i hih leh, i hinkhua pen, huai a la pawl a tel loute'n bangchi'n hon na mu di ua, Jesu Khrist a hiang pen toh i kizom kha hiam chih kivel ding a hoih ka sa a. A kivel, huai kizopna neilou pi a kha, i paikhawm a, sakkhawm a, zil theih luat ahi maw. Himahleh hiai Jesu Khrist in a nungzuite kiang a gen mah bang in a, amah toh kizom gige, amah kizom lou hileh bel hiai i la sakte chu i siam kha maithei, i zil zil a i sa sa leh kha maithei. Himahleh hiai in kha, i Laisiangthou sim in a gen mah bang in a, huai, tampi a na gah chiang ka Pa pahtawi-in om ding, huchiin ka nungzuite na hi ding uh, a chi a. A kizom lou pi a, i zil zil a kuan a pai zel hileh bel den chiang a kha, den chiang a, gah hetlou pi, gah suang hetlou pi a kha, i la pawl a tel kei kha ding ahi a. Tuni'n keimah mimal tak bang leh, hiai la pawl a ka telna ah hiai kha, ka kikuaisonna mahmah hi a. Tuni dong, kum tam, hi ka senior kon chi dia, la pawl a tel kha, kei mimal tak kha kum 10 lam bang hi ta a, a sawt tel lawi leng ka hi maithei maw. Huchi kawm ka kikuaison gigena khat tuh hiai ahi, chih leng ka hon gen dia. Banah, banah la pawl a tel i chih hi, ka hon gen sa mah bang in a, na mai ana hi het kei a. Pathian in bang a, ei lunglut leh, ei lunglut in a tel nuam hileh leh, hon zat nop kia leh, ahihkeileh, a lampi kihong hetlou a leh om thei ahi lai in a, buaina haksatna leng tuam thei ahi lai in a, tuni chiang dong kei mimal ah ta leh, tuni in a ka choir member pihte, na hon et uleh, ka hon chi lai dia. Na hon et uleh kha, hun nei kon chi sa mah bang hun nei leh, hih ding hetlou a tel, om hetlou a kihi a, local a leh hi thou di. Huchi kawmkawm a, Pathian a dia kha, i kihonna ka, ahihkeileh, ama dia i kipiakkhiakna ka leh hiam ahi, i kipiakna pen hi a thawn hon hisak hetlou chih hi, tuni in a keimah life a leh, ka muhsuah thakthak ahi, chih kha ka hon gen dia, sau sim ka hon gen a, tuni a, a lawmpi a ka hon gen nop ahihleh, hiai i kizatna tungtawn in a, mi a kizang loute'n, huai a gal a na mute'n, ei tungtawn in a, bang a, Jesu Khrist, i kizatna tungtawn a na mu kha na diam. Ahihkeileh ei tungtawn a Jesu Khrist ana mu, ahihkeileh i lasak tungtawn ei ziakin a, ahihkeileh la pawl a tel, i telpih i lawm i vualte'n, bang a, ei ziakin a la pawl sak nuam a sa uh hia maw. Ei i tel ziakin a, ahihkeileh ei sak ziakin a, ahihkeileh huai gal a na mute'n, bangchi'n hon na mu dia. A hon na muh ding dan Jesu Khrist mel langsak in a, ei tungtawn a, a bikin a la pawlte, ei tungtawn a, mite, khalam salam a, ahihkeileh Jesu mai ah, bang a pi lut thei di khop in a tuni a, ka tuailaipih hiai hong paikhawmte kha, tuni in a, hiai i ministry, i la pawl ministry kha, a thak in a, bang a, a mawk mai a tel hilou di. Mite a dia khalam salam vualzawlna late sa leh tel a mite hanthawntu hi ding in a, tuni a tamlou a kon share nop hiai teng ahi. I gen theih sun Toupa'n i tanchan vualzawl sak hen la, gen khelh gen val om leh a ngaihdamna i ngen ahi, hiai teng kon zou di, ka kipak e. A masapen in a, hichibang hun hoih hun manpha hon pia i biakpa Pathian ka phat masa a, banah noute mai a la sa thei ding a ka om man in a hampha kisa a, banah i tuailai hun sung in a, i Toupa Jesu Khrist kia, i Toupa Jesu Khrist ading kia a hun zang a, eimah minthanna hi zaw lou a, Pathian minthanna ding kia a i hunte zang a, tuailai i Khrist gimnam hi thei ding in a, Toupa'n hon vualzawl chiat leh chia hi. Dainawl ah a thuakna i koppih ding uh chih la kon sa ding. Mun siangthou a khelhthoihna latu, dainawl ah a hal zel ua. Hon hondam dingin amah ngei kipia in, kongkhak polam ah i mawhpuak in a hong thuak. Muhsit leh engbawlna ling lukhu toh, mawhna himhim neilou, dainawl ah a khaikang ua. A simmawhna uh pua in i paikhia ding uh, hiai lai a khomun kip nei i hilou e. Kithoihna hing Pathian pom tak hi dingin, hong un i kuan ding uh. Dainawl ah a thuakna i koppih ding uh. Kongzing ah thilmak in a kipuang khia, Hosana zai awi zong leng, vanmang lungkimna mun Kalvari tang ah, singham seh dong a, vanmang tapa thuakna mu. A thilhihtheihlouhna lukhu mun tuh, hong un i zuan ding uh, i lau kha dia damna ki. A simmawhna uh Nitak pha. Kei a dia kong din masakna pen ahihman in a nitak pha kon chi sawnsawn ding a. I ning sim ta di uam chih ka lau thawng a. Himahleh ken leng hun tomchik kipahthu gen lou theilou. Pathian min a hiai bang EBC Centre Choir hi kei ministry ka kingai niam lou deuh ka hi diam chih ka thei kei a. Local te bang nu chite lou ngaina din ka gintak lou lai in a, hiai bang tuk a hon ngaina chih hi ka ngaihtuahna hong om a. Tuni tak a i program hi manpha ka sak mahmah khat tuh, Centre Choir Night chih hi top in chin. Kithuahkhawmna joint fellowship leh lou in kou nitak chi phot leh, huai di dan a program bang non bawl hi manpha ka sa pen mah a. Tuni in a unaute'n sharing hon bawlte hi a thugen siam ziak uleh bang hiam hi zenzen lou ahi. A thugen siamna hong saw di lou in a, a commitment uh na na mu ka gingta a. Centre Choir membership, member ahi ua, huai bak a i theih dia hoih tuh ka tuailaipihte apan, te'n a hiai apan sin lai la leute. Local a lapu toh thuah uh. Local a music secretary toh thuah uh. Maw. A man ziak a Centre Choir a lut ahi kei ua. Tuni in a bang hiam ministry khat peuh, khat a koi lak hiam a i kihel chiang a i local neglect khak baihlam lou mahmah maw. Huai kha ka lau thawng penpen. Huaiziak in a hun pe thei ahi uleh Centre Choir a tel ziak, a tel man ua local a ahihna teng kitawp tuan lou. Centre Choir leh hi ve, huai lak a local a leng hi kha thei ahihman un a huai apan in a sinlai tampi nei leng uthuai ka sak thu kon gen a, huaiziak in hi a siam uh, siam kei uh chihte hi lou in a, a biktak in a amau mahmah a gen siam kei ua ahi, chih na kon gen dia, hiai apan a Centre Choir ka pan ziak a ka supna sang in a ka metna tamzaw hi chih pen hi amau mimal a kihoulimna ka zak tam mahmahte lak a khat ahih ziak in a, huaiziak in hi tuni in a amau hun hon zang le uh. Hun dang a leng i kithuahkhawm, Pathian in hun hon piak leh a dangte'n leng share zel lai ding uh ahi, chih na i gen dia. Huai ban a mi suai ka sak mahmah chu Khotualte leh Peniel-te la pawl ka zak lou hi, a nawn cha chu sak teitei di chih dan in a i ngaihtuah dia. Huai ban a solo hita leh duet, i program hong chikimna ding in a duet bang hong om a, kipahhuai ka sa a. Bang hiam fellowship nawn cha kou leh ka kisak khol uh. A hun, tua kha Centre Choir hi hun thak hong hi dek ahihman in a, tua hi kou a ding a leng a last program ding, a nawn chiang term thak hong kipan ding in, member thak bangzah hiam hong join thak di chih ahi a, a huai kitoh kal in a, a nawn chiang tuh female voice leh hong tuam dia, male voice leh a tuam a hong om thei ta maithei ahi, chih na ngaihtuah lai leh maw, program variety hong tam deuhna ding in a, tua ban a kipahhuai ka sa a, ka tuailaipihte, a biktak in a hiai i kithuahkhawmna in a, a saptuam, i saptuam hon lawng kha inla, tua kia hilou in a, hiai i kithuahkhawmna in a, i la pawl a i commitment en chian thak mahmah leng uthuai ka sa a, i tuailai Centre Choir a i lawmte bangbang ahi a, thugen maw, kei leh i lawmte hi eimah bangbang ahi thou ua, thugen siam a siam lou, siam leh siam lou hi zaw lou in a, Pathian khut ah a hih theih bangbang uh hichia hong lut hi mai uh. Huai kha Pathian in hon bawl hoih in, khenkhatte bang metna tamtak, salam leh khalam a vualzawlna tampi donna mun a zang pawl a ki om a, huai tuni in a thakthak in Pathian in a mite hon nusia lou ahi chih ka muh hi, huai hi, huai kha nou lak a hon zuak ut lou mahmah, hon share ut lou mahmah ka hi ua. Ka gen siam lou ziak a na theih siam kei leh bel thu tuam i chi dia. Kipahhuai sa pen mah in a, kipahthu gen di kawm a hong ding ka hi a. Huai ma deuh in a, Laisiangthou mun khat kon sim di. Johan bung 6 tang 9-na. Johan bung 6 tang 9-na. Barli buh tanghou phel nga leh ngasa nih nei pasal naupang khat hiai ah a om hi. Himahleh hiai zah lawmlawm lak ah bang tham hi zou ding ahia? Hiai a background i theihsa hia, a Laisiangthou leh i muhsa, i na simsimsa hia, sang a vakna ahi, chih tuni in a. A biktak in a, Peniel a ka tuailaipihte, Valveng a ka tuailaipihte leh Kanaan a ka tuailaipihte tuni in a, a thak in a commitment bawl thak leng uthuai ka sak chu hiai kithuahkhawmna tungtawn in a. Huai tuh, Hiai ah naupang sa, tanghou nga leh ngasa pua naupang bang in a kisa khe thak ni. Ei a om pen, i neih a tam a tawm thu hilou in a, i neih pen pe khe peuhmah phot ni. Amah a ding a chu awmlou ahi maw, mi 5000, piching ngen mi 5000 vakna ding in a, huai ah tanghou nga leh ngasa nih lui khiat chih chu thil zumhuai ahi. Tawm lua, tawm lua chih theih ding dinmun ahi. Hileleng tuni'n a ka tuailaipihten, ken talent nei hoihlou, kei la siamlou, ken hihtheih neilou, saptuam a ka pan theihna omlou chih baihlam ahi. Hiai pa dinmun ah, hiai pasal naupang tanghou pawt pa dinmun en thak leh, suanlam di tam mahmah. Tuni'n a BYF la pawl zilna vuah zu lua, hiai lak bang tu, hiai lam a te bang chu ka bang khat nailou a, buan nawi lel a leng suanlam di om ahi maw. La pawl lak a ka ngaihsang penpen, la pawl member tu vuah zu daikai nuai a, program omlouh chiang a, khawmpi season ahihlouh hang a leng, la pawl member hi ngapte ahi. Tuni'n a huai ding a, tuni'n ka tuailaipihte kisa thak leh, i suanlam, suanlam ching mah hi diam. Tawm lua ahihkeileh leng, hiai tanghou nga leh ngasa nih kha mipi 5000 vakna ding a share khiat, puak lui khiat tu zumhuai lou mahmah di hi maw. Zum. Kei zoh siamlou ngal, lawmte kia ka va din chia leh, tokbuai di veng aw chia leh, la pawl a tel lou thei ahi. I suanlam di om thei. Hileleng amah a dia zum, ka zum chilou in chin lui khia. Huai ban ah, midang omna un te chih leh thei maw. Naupang khat in tanghou puak chu, midang in leh, kei sang a hausa zaw, kei sa siam zaw, ahihkeileh leh, kei sang a a nei zaw ten a puak om di. Chih hi ngaihtuah, midang omna un te chih thei ahi. La pawl member di nang tel kei leh te leh midang om mah un te. Hileleng nang Jesu'n hon deih ahi maw. Nang om kei leh te leh BYF Kanan la pawl beilou di. Peniel beilou di, pai veve di, bang a Valveng leh beilou di. Hileleng tuni'n Toupa'n nang hon deih ahi. Nang talent apan a mi tampi, sang tampi vak ut ahi. Huai ding in a nang na kiphal hia chih. Nang na neih pen huai, na tanghou puak pen na lui khia, na suah khe ngam hia. Tuni'n nang i Jesu Khrist khe bul a, kei leng ka hi a, degree a ngai masa kei, siamna bel i etna hi, hileleng tuni a ka nget tutu. Siamna sangpipi nei a, biakin lut lou tampi om maw. Huaite sang na hihtheih peuhmah Jesu Khrist khe bul i tunna ka leh. Huai tanghou nga leh ngasa nih pen Jesu Khrist khe bul a, Jesu Khrist khut ah hong om chiang a kha, mipi sang tampi vakna ding a Pathian in a zatsak. Jesu Khrist in supung mai ahi. Na talent, na siam kei maithei, na hihtheih kei ahi maithei, hileleng amah khe bul a na kipiakna ka leh aman a ban teng hih di ahi. A ban teng hih di. Tuni'n a ka tuailaipihte, hiai tungtawn in a, hiai i kithuahkhawmna tungtawn in a, ka lasak dan uh leh ka hih dan uh chihte zoulou in a, hiai i kithuahkhawmna tungtawn un a, la pawl a commitment bawl thak di ka hi. Haksa leh leh tel teitei di ka hi. Nuam in haksa leh leng, kei metna di om kei leh leh, ka a sum lam kai leh leng, sum di khop in a, commitment bawl thak ding in Toupa min in a, saulou in kon share ut a, huai ban ah nang tungtawn a, Jesu'n sang tampi vak ut ahihleh, na puak, na neih, nang na sun an ding a na puak, bangtan im di na hia. Im lai di na diam, ahihkeileh leh, oh, Toupa, ka neih bangbang na khe bul a kon tun di. Chih hi tuni'n a, a thak in commitment bawl thak leh. Timothy laikhak khatna bung 4 tang 12na ah, na naupanna kuamah musitsak ken, thugen ah, omdan ah, kampau ah, bang gingtute etteh ding hi zaw in, a chi a. Tuni'n a worship team te ta leh, tuailai, ka tuailai la pawlpihte ta leh, midang huai a vaite etteh di hi zoulou in a, upate etteh tham di khop a, gingtute etteh tham di, pastor ten leh hiai mi zaw, commitment dikna hi, a kampau ah, a khohei a gamtat ah, a lasak dan ah, a movement ah, a mel ah, Jesu Khrist nei mah hi, etteh tham ching ahi chi a. Challenging mahmah ka sak tu huai, tuni'n a thak in a, kei i chia va sa maimai chihte lou in a, upate etteh tham di khop a, ka neih piak khiat ngam maw. I kampau, Naupang chik hi leh leng, u i chih di dol u, pa i chih di dol pa, i chih leh la leng i kampau pilvang takin a mi etteh tham ching maw. Huai banah la pawl sa a choir member khat i hita a, Jesu Khrist a ding a commitment bawl i hihna ka leh bel khohei i omdan leh i pilvan zek ngai a, i paina lam deuh leh a hong tuam dek ngai ta. Hiai tak a i ginglou vaite huai a i saplaite khong vak di zolou in a, gingtu ei sang a khalam a senior zawte vak ding i hih manin a, kuamah musit louh ding a, thumna tam sem poimoh a, i omdan a tam sem a poimoh hi chih tuni'n a ka tuailaipih la pawl member te a thakthak in a pan hon la dingin Toupa min in kon ngen ahi. Ka kipak petmah ua, tuni'n a ka chih mah bangin a, hiai bang hun hoih hon pia i biak Pathian min ka phat a, tua banah hiai bang program lungsim lian tak pua, Kanan in a non bawl ziak un a kipahthu ka hon gen kawmkawm in a, huai kia, nou kia toh kithuah ding sak leh program ka muh takin a, Valvengte hun, Penielte hun non chih lai uleh, la pawl, biakin thum toh kithuah khawm kha hi a ka om man un a kipahhuai petmah sa in a, na hon ngaihna uh leh, na hon itna uh leh, na hon kithuahpihna uh hi manpha sa lua, kipahthu gen louh theihlouh a ngai a hong ding ka hi zaw a. Den a i chih mah bangin a, nek deuh om kei maithei, ahihkeileh gen siam ziak a, sak siam ziak a bangmah muh ding na nei kei maithei uh, hileh leng Toupa'n i kithuah khawmna tungtawn in a, kou leh sinlai tampi, ken leh sinlai tampi ana nei kei a. Den a Saul, duet te bang hi, kua pen kua aw ahia, koi pen kua aw ahia, chih di khop a, a aw kha unau mahmah maw, combination nei mahmah siam tak ka ngaikhia a, solo manpha tak ka ngaikhia, la pawl bang tuh koi laklak a leh hon kaihkhiat, hon zilkhiat uh diam chih di khop a, la pawl bang hong om thei hi, manpha lawm petmah ahi, chih tuni'n a thakthak in a kipahthu kon gen kawmkawm in a, hiai i kithuah khawmna in a, Toupa min thupi sak hen la, Center Choir min lian sak di hilou in a, Toupa'n min thupi hen la, huai banah Kanan te minthanna di hiam, kuate hiam minthanna di hilou in, Toupa kiang thupina tang leh chih hi ka thumna la leh, i hun zohna hiai bang kon share ut hi hen la, ka zohna di un la khat, Khopi nuam i tun chiang, lungkham kahna om nawnlou ding, belamnou vak a nuam tak a Toupa phat ding hi, chih hi tuni'n a hiai la kon sa di ua, huai zoh chiangin a kou Center Choir te hun seh zou ding ka hi uh. Hiai la hi kum lui a Pathian in hon piak ahi a, recording di dan a ka plan chiang hi hong lem chiah lou ziakin ka record kha chiah kei ua official in a, hileh leng maban Pathian in pha hon sak leh recording hong kibawl pah ding ahi. Lei a gimgentheih haksatna te thuak a, ten den huaite hi tuni'n a kei hinkhua mahmah leng, a khen chiang bang a hi, Christian hinkhua vuallel ka kisak hun tampi om a, hinkhua mahmah leng vuallel ka kisak hun om a, haksatna tuak in leng ka kithei a, hileh leng huaite tengteng ka tuahte in a ka van in dion ngaisak semsem hi zaw. Haksatna ka tuah zoh khop a leh Pathian ka itna lian hi'n ka thei a, huaiziakin a, hiai la hong piankhiat theihna dingin a, haksatna bangzah hiam ka na tuak a, hileh leng ka gen vek thei kei a, himahleh tuni'n a kon gen ut tuh, khopi nuam i tun chiang, lungkham kahna mittuite hul ta ding a, belamnou vak a phatna lemkhawm ta ding hi. Tuni hi a cheplawkna, i kithuahkhawmna Pathian, khopi nuam i tun chiang a, a taktak a Pathian phatkhawm ta ding ahi, chih tuni'n a thakin a thei thakin a, ka lawmte hong kivual ding ua, huchiin a huai la kon sak zoh chiangin a, kou hun zou hi dingin a, heutute'n a maban hon sunzom dingin a i kingen ahi. A sa thei om leh i sa khawm dia, a kikhah khit tam nai kia. Tua, i hong kiline khin phot uh hen la. Den a Minlun, heutupa Minlun in hon share mah bangin a, hun neilou pipi ngen ka hi uh, man ziak a Centre Choir member hilou ka hi uh. Hun Pathian a ding a spare khe teitei, pe khe teitei te ka hi uh chih tuni'n a thakin hon theihpih un la, huchi kawmkawm a, unaupa Suansang Naulak a khut hon tung leh, amah kha tua hong kilang kha pan, den a introduction a tel lou. Hileleng program Hebron a thugenna tan a neih ziak a, huai lak a va kizang masa in tua hong pai ahi. Aman leh last song hon lap chenchen a, kipahhuai. Toupa min thupina dingin, hiai la sakhawm in a, ana ngaikhawm dingin i kingen ahi. A sang lou vengvung sim ka chi. Tuzan in a Pathian pina ziakin a i program i gel bangbang zang zou thei ta leh zou thei di dinmun in a i om ta. Kipahhuai i sa pen mah a, Pathian min i phat masa ahi. I heutute, ahihkeileh i Central Choir a i heutute, tualsung saptuam a tuailaite'n hi ka na ngaisang thei mahmah ua. Lasak, a biktakin a lasakna khong ah Central Choir in a la hon sa di chih khong kigen chiangin a, i aw bang ana kikhuah ahi a, i gawl bang ana kikhuah in, huaiziak a sa di tuh kihi lou. Ana kisingsa petmah khong in a ki om sek a, khawmpi khong bang ah leng ahi thou a. Tuni a ka hon gen nop ahihleh, nou mimal ziak a hon ngaisang, na ngaisang huai kei uh chihna hilou in a, nou mimal ziak hilou in a, Pathian a ding a na kalsuanna uh, Pathian a ding a na kizatna uh, a tungtuan a na kizatna pen uh, huai pen ziak a hon ngaisang petmah ka hi ua, huaiziakin a, i noute ziakin a Pathian min ka pahtawi ahi. Tuni a i na hong kalsuanna uh thupi ka sa petmah ua. Ngaihtuahna om lai in a, a kingaihtuah lai in a response bang hong chi om de aw chih kilungbuai sim ahi a. Kou lam chu ka phur mahmah ua, himahleh nou lam i phur hetlou in a hong om nutnut leute leh nuam tuanlou di, kou program hon bawl khum dek mawk ka hih chiang ua chih khong ngaihtuahna om a. Himahleh i choir conductor heutupa toh bang kithuzak tou in a, hichi'n a, lem ding ahi chia lemsakpihna hong om toh kiton in a, a bul kipan tou a, hun i zat tou, i tuni tan, tu hun tan zang tou thei hi ziakin a, kipahhuai sa petmah a, kithalawp takin a na hong kalsuan uh chih ka thei ua. Huaiziakin a kipak petmah ka hi uh. Sharing bang na hon nei ua, huai banah i la pawl bang na hon sa ua, solo te, ahihkeileh tumging tel hetlou bangin leh siang takin a na hon sa setset ua, a ngaihnop mahmah a, i Pathian a ding a kizat supna hilou ahi. Supna bangmah omlou ahi chih kha na hong puanzak ziak un a, i zillai tampi huai apanin leh i hon pe a, hi'n a ka na muh ziakin a kipahhuai ka sa, kipahthu ka hon gen ahi. Tuni'n a, ei chauh a zat di a, pammaih kisa lou petmah ahihmanin a, i naute, Valveng a i tuailaipihte leh, Peniel a i tuailaipihte leh chial ni a kichi a. I tuailaite chi'n a a kichial thoh a, hichi kha chi'n a hong om un chi'n a a kigen ngam kei a, kisuanglah kawm pipi in a tuailai kikhop ahih ziakin a, himahleh i chial a om bangin a, i unaute Valveng apan bang, Peniel biakin akipan bang, i tuailai kikhop khak zen in a hiai mun ah na hong kuan uh chih ka thei ua, kipahhuai ka sa petmah ua, i noute ziakin a Pathian min thupi ka phat ahi. Huai banah, i tuni a video coverage bang, ahihkeileh audio recording bang hon bawlsakte, Tullou TV te bang, ahihkeileh GS Sound te bang ahi ua, amaute'n a i hun hon ngaih poimohpih in a, a hong cover sak ua, kipahhuai petmah. Tuzan a i hun zatte, a thu a la i gente, i sakte, a audio a leh a chiang thei tawp dia ki-record ahi a, video a leh ki-record ahi a. Tuni'n a heutupa'n i record man nailou a chi a, set theih dia hi. Ne. Set theih di, hilele, non lei uh ngai maithei. Tuzan in a kei hun, kipahthugenna a zohna ahi a. Hichi khong a kipahthugenna hun hon zat sawm ka hi a. Ka hon gen khiak tengteng kou EBCC Kanan tuailaite sik leh tang a ka hon gen ahi a. Kipak mahmah ka hi ua. I masakna pen, a masakna pen Centre Choir Night chih hi kei leh ka zak masakna pen ahi a, nidang khong a na om ahihleh thutuam. Ahihmanin a bangchibang a program pai di, bangchibang a zat di chih kithei siam lou. Ahihmanin a i zat dandan tuh, i zat dan hong hi phot ding a, a bukim lou, a ching lou hi tuak i sak omte maban a, i lesson a line a hichi'n a, i paitou in a, i hih khak louh hiam, i bukim louhna om khate kingaisiam le, chi'n a, ka hon ngen ahi. I hih khelh, i sak khelh, i gen khelh om tham din i gingta a, huaite Pathian ngaihdamna i ngen a, Pathian min thupina ding a i hih theih omsunte Pathian in i tan chiat uah hon vualzawlsak len chih hi ka thumna ahi. Hiai teng kan zou di, kipak e. Den chia hih di ka chihna, tun kon hih thak di thil khat. Tua, i heutu hong kalsuante, a hong paina uh bang leh gamla ahihmanin a division tuamtuam a kipan bang hong pai ahih ziak un a, singpi tui lum a na dawn theihna di uh ahih khak leh chih lametna toh, kipahman chih leh hi tuan lou in a kipahthugenna, thilpiak khat i pe nuam a, dakbawm. Hiai hong sansak dingin a, choir conductor ka hon sam ding a, advisor, pastor in a, a piakkhiatna hong neihsak leh, chi'n a ka hon ngen ahi. Zou taktak ta. I ding di. Saptuam neitu, ka Toupa uh leh ka bel uh ka biak uh Toupa, na neih khak a ka om man un a hampha kisa in kipak petmah in kipahthu ka hon tun ahi. Na saptuamte nek ding, thu leh la a Toupa, na hon vehna, na hon tansak a, tuailai zat theih ding kisingsa, hiai zahte ziakin leng thupina, minletna nang kiang kiang ka hon pia ahi. Tuni'n Toupa, hiai EBC Central Choir Night kichi a kisakkholhna hunte ah leng na hon ompih a, huchi mah bangin a Toupa, a programte a bul ka pat uh Toupa, a tawp tan dong ah na hon kithuahpihna, na hon ompihna, na hon tansakte ziakin kipak petmah in kipahthu ka hon tun ahi. Hiai hun sungah Toupa, na deihlouh dan ka hih khak te uh Toupa, a om leh na ngaihdamna ngen in na mai ah ka hong thum ahi. Toupa, hiai kikhop tawp chiang leng refreshment a om bangbang Toupa, ne a huai a fellowship nuam tak zang tou thei lai din na ompihna, na kithuahpihna ka hon ngen ahi. Huchi mah bangin Toupa, hiai khotual a omte bang, ahihkeileh Toupa, a gamla deuh a hong kuante bang, a kim a kiang a hong kalsuante bang Toupa, a kikna ding inn lam, inn lumte damtak a tung chiat thei din na kithuahpihna, na thopna na kiangah ka hon ngen ahi. Eite hon it a, a pa gam khua leh siampu ding a hon bawl i Pa Pathian kiangah thupina, minletna piak leh khuksak in om henla. Tuni a a saptuam hong paikhawmte, a thu tungtawn leh a la tungtawn a thop a om a, huai a gah suang tou thei zel din, i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna tu leh tangtawn in noute tungah om tawntung ta hen.